Umasipala waseKuruleni ufumene ingxelo engenachaphaza yonyaka-mali ka-2019-2020 kumphicothi-zincwadi. Nangona kunjalo, abahlali bakhalazela inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo engekho semgangathweni. Umgqatswa we-DA kwisihlalo sikasodolophu ebephefumlelana nabahlali bakuWard 81 beshukuxa indlela yokuqubisana nengxaki yombane kule ngingqi. Lo mgqatswa uthi i-DA inamathuba phezulu okuphumelela isininzi seward kulo masipala. The ground, as I said, is highly fertile for the Democratic Alliance. Our chances of winning this metro, we don't want an extension, and I'm speaking specifically for eKuruleni because we're doing an eKuruleni event. All the candidates that we have selected, we are proud of the candidates. Kusenjalo, inkokheli ye-UDM Njengele Bantolo misa ibigaya inkxaso kuWard 58 eAlberton. Nanjengoko eqela lingenela unyulo kuzo zonke iward kulo masipala. Okaholomisa uthi kweli tyeli i-UDM ikwazile ukufaka onke amaxwebhu afunekayo kwi-IEC kwangethuba. We have submitted everything which belongs to the UDM. The ground is very, very fertile. Who has ever thought that today the ANC is being threatened, that it may not even make it in 2024? I-DA iza kuphehlelela umqulu wayo wezithembiso ngomgqibelo kule veki, ngelixa i-UDM iza kuphehlelela umqulu wayo ngomgqibelo weveki ezayo.